belai khairokma sungsake Christian rokni khulommanok Girjanok khungtham swbaijakha Manipur o Koktwma Manipurni rajakhor salka Imphal ni tribal colony ni khungtham khulommanok swbaijakha haste hapkhangbai salchi sa salmari kraksalo Girjarokni mung wngkha Evangelist Baptist Convention Church Evangelist Lutheran Church Manipur tei Catholic Holy Spirit Church rok o church rok bisingtwi ni swkang swnamjakmani hinui saimanjakha 1974 no swnamjakmani o church rok tei saimanjakha thangnai 2020 ni Christmas salni salsa swkango bo kaisa notice sokpaijak borokni o church tangjak eba nokthar tangjak rokni mung gwerui hinui phiyaba bonono ukil rongwi fight khailaiwi tongmani abono teiwino tini haini hai kraksalo mohai swbaijakmani no kha khamjagui pastor nengjahau bihau pisaka bisingtwi ni swkang o church rogo o khulommanok khulomjagui phaio mungsakebing mungkörui khaiwi o church rogo khorok sano phano hamya phwrwngjakya omhai nok tharokno swabaimani belai kheno khairokma sangma kha khamma sangsa tei belai kheno sakni no losungo honaibo saka pastor tei belai ke khairokma sangsake mose o church o paithakni Good Friday tei Easter Sunday ma khailaikha thangnai kokti salono Bureau Report I News.